A to ti je prvi i zadnji čovjek kojeg si progutao. Čeka.
Bețari. Uite putea. Hai. Hai. Kurz mata. Ujela me komarc. Tukaj, poglej. Vidiš? Ti vidiš? Glej, dobro glej. Smiri, smiri. Cena, kako ste rekla, da veš? No, desne mi to frizuro! To je najboljša frizura. Evo še tole, gledaj. Evo, slikam. Slikam. Pitejte svojega, jejte, aj, svojega, jejte. Yes!
Banana. Ja. Izmički šal. Ce cuco, pani. O, temi sliku. Kuk smaš? Wow, că e dobre. Tišina! Tišina. Zazen! Zazen. Ruky! Zatvori oči! Amo! Drugi šak! Desno! Ovako! Desno! Levo! Desno! Levo! Desno! Ovako! Sad! Ovako! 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 I sad! Ovako! Sad ovako! Kalin djelin qëllë dritarën, ndriqën pamjen abëtarën, I kanë zënë shumë sheshe tona, në të marrë fund për në sezona. Kalin djelin qëllë dritarën, ndriqën pamjen abëtarën, I kanë zënë shumë sheshe tona, në të marrë fund për në sezona. Vënja, vali. Ajde, mama, qëmë. Idemo na balkoni. Vidi ovako, ova je Smira prvo mjesto, ja sam drugo mjesto I ova je Smira treće mjesto. Ja posle ne mi je bolje. Sutra ću biti zadnje mjesto. Unga, singa, gluti, kunga. Sad svi! Hvala, hvala lepo! Tu tamo stane snimamo snik. Alo, dobar dan. Dobar dan, kako ste? Ste slabo volje? Nismo, kako vi? Mi smo dobro, da. Kako ste dobre volje? Tu tamo.